Ay Allah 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 Rabbi Rabbi ya Rabbi Allah Rabbi Tuhan kita Nabi Muhammad pangulu kita ai sahabat tolan saudara assalamualaikum saudara aku hiyo sebuah ayat dengan olehmu bunyinya ayat hamalatu umuhu huwanan alawanin kemudian itu artinya ayat nak kami patantu tak kalau engkau dikandung ibu coba dalam Batam Balayu latihan jawapan yang sarato ngilu 9 bulan lama menunggu hiyo baru si budak layak kaduya menangguang bundo basabo nyawa urek jo tulang raso katangga bamandi palu abasimba darah wahai saudara kanalah untuang kanalah bundo wakatu mengandung sampai ke dunia talak ke badung diinang anak sambil didukung gadang dek dendang si mande kandung hiyo tapi kini lah banyak nan lupa disangko badan langsung gadang saja ilanglah jasa ibu jo bapo sampai menjadi anak durako murkanya Tuhan nan diago-ago pikiri bana waidun sana urang durako azabnya tanpa tak dapat ditangguh tak dapat ditolak ado nan dikutuk jadi biawak kok kununi suak di akhirat kalak di tangan malaikat sampai bangkak-bangkak dalam neraka balapak-lapak yo baik itu ladun sana kok hati ibu nan dirusak hiyo ana dalam neraka la tak jampa Ilallah yo nabi lade Muhammad dan rasul hulula dialah anallah yo ai Tuhanku Rabbi yo Muhammad itu ai uradi imaka wasabana labaliya wa rasul ay kulipa ya Allah la di dalam Allah dan agari ay makama adina yo lati adola banan tuan yo dema alaikan ulainya Allah de illallah ana ini